Kedamtang Jangmipo niphai 10 arni anerlo porphai 12 malom Volongkom Aji ahithi arlo United Karbi Club athengno along arnivang rat aphan birta kaparjuver Karbi Daily News asai hem kimi ingpuponlo. Karbi Daily News Channel CEO Sampri Bey pen kacharipon amei along editor Akash Rongpi ahin pensi kachetongdun alohi aphan pachinipon. Mei along alohi sarpo aman pen Guwahati High Court Advocate Robising Ronghang kachetongdun along UPDS Welfare Committee Lucas Phangcho, Beat Account Beat Officer Bakalia Baburam Singnar pen danglok ke-ongdung atum chetongdun. Bangso asai hem kimi kangpu along kachetongdun alohi sarpo Robising Ronghang, Guwahati High Court Advocate arideng pensi ingpuponlo. Langhin pen Sarpangreng Ingti, Karbi Anglong Live.